Licin bener ya? Boy, kanan boy. Bisa deh kanan. Kiri terus. Jangan. Gaspol. Bisa tuh kotor. Terus. Gas, gedein gas. Lurus aja, lurus, terus. Adit, tolongin Dit. Oh, kanan. Ya, Nggak bisa, Cok. apa cowok? Dalam teuing. Ini boy, lu aja boy. Udah nggak bisa ini. Lapatur. Hah? Enggak. Bekas mobil. Lu gas kayak tadi ngeng, tapi terus. Gua ajarin caranya kalau Ini masih ngerekam kan guys? Kan? Oke. Tuh, 2, 3. Tolong. Lapatur. Lapatur, Cok. Lihat gua ya. Lu lihat tinggi. Ya. Boy, nyalain dulu boy. Belum nyala emang. Alah, Oh, udah nyala. udah. Udah, Boy, matiin dulu, Boy. Matiin. Iya. Boy. Pikirkan secara logika, PR Jos. PR Jos. PR Jos. PR Jos. Jos, PR Jos. Iya, mas lapar ya, cepetan tuh, euy. Itu RCB-nya nyangkut itu. PR. Ih, Jos. nyalain dong. Kalau pivot nyalain, Iya. nyalain. Ayo. Nah, ayo. PR Jos. PR Jos. Oke guys, lanjut lagi. Ya.
wajar bila saat ini. Aduh kaki euy, kejepit. A few moments later. Aduh, lupa gua nyalain gue. Kamu lupa. Oke guys, Gimana gua nyalanya? Selalu. salah deh. Gak bisa. Gua tahan motor. Aduh guys, aduh, capeknya, matiin dulu lah. Woi, dia setengah, kau bisa berempat, belayar. Main Replay Adventure.
Matiin, Bang. Tadi siapa itu boy? Kenal. Ya, kita balik lagi bersama kita ngobrol sama Rizky. Gimana Ki pendapatmu hari ini? Kotor ya. Gampang triknya ya. Iya. Seperti tidak ada tekanan. Kita nungguin apa ini ya? Boleh ya. Gearnya. Lama sekali ya. Saya aus ya. Nggak bisa ya, ini kotor ya. Kita bersihin. Oh, kita Enggak boy. Boy aku boy. Beda ini sumber airnya. Iya. Guys. Ayo. Dah. Dari jet ski. KX ski ini mah, bukan jet ski. Asik. Wuhu. Kiri. Parah. Untung agak di air ya teh. Ki, kenapa sih Ki? Coba. Asik. Asik juga ya. Balik lagi sana main air. Iya kalau arah ke sana gimana? Ya nggak ada masalah. Bisa nggak kalau ke belakang kita tadi? Bisa. Ayo, lawan arus berarti. Tapi gue tungguin sini ntar balik lagi. Iya. Awas. Balik arah. Ya awas. Makan roti. Ini Bang. Anjing. Kanan ya, depan kanan. Ya, gasnya kurang.